14 июль 1992 аз Хуссар Ирыстоны ног историйы у сабырадхӕссӕг датӕйӕ нымад. Гуырдзыстоны фашистон дӕргъвӕтинӕмӕ ӕргом хӕстон архайдӕн нал уыд кӕрон. Хуссар Ирыстонмӕ ӕртӕфарсон арӕзт Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны фидауынгӕнӕг тыхты батальонтӕ куы ӕрбакондӕуыд, уӕд цӕхгӕр фӕсаст знаг. 1992 азӕй 2000 азмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ сӕ мисси ӕххӕст кодтой цӕсгомджынӕй. 30 азы рацыд ацы нысаниуӕгджын бонӕй. Сабырадхӕсджытӕй хъыгагӕн, бирӕтӕ бабын сты 16 азы дӕргъы. Ӕрвылаз ацафон уыдоны рухс нӕмттӕ фӕмысӕм ӕгас республикӕйӕ, сӕркъулӕй, ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы равгимӕ. Дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцӕуы нӕ горӕты территорийыл сын цы цыртытӕ ӕвӕрд ис, уымӕ. Республикӕйы разамынад депутатон корпус, хӕсгӕнӕг орган, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмхуызонӕй ныр дӕр хайад райстой ацы церемонийы. Уыцы иу рӕстӕджы республикӕйы чырыстон аргъуанты уагъд ӕрцыдысты мысӕн бакуывдтытӕ зынгхуыст фидауынгӕнджыты рухс нӕмттӕ арынӕн. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан арфӕ ракодта фидауынгӕнӕг тыхтӕн сӕ арфӕйаг миссийы тыххӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл. Ӕнӕаргъ у нӕ адӕмы зӕрдӕты уе рцыдӕй цы ныфс бауагътат, уый. Зӕгъгӕ, уӕ стыр бузныг стӕм, уӕ хӕстӕ аккагӕй кӕй ӕххӕст кодтат сабырады сӕрвӕлтау. Чи бабын, уыдон рухс нӕмттӕ ӕнустӕм махӕн уыдзысты кад ӕмӕ цыты бынаты, банысан кодта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста конституцион закъӕтты дыууӕ проекты. Ӕвзарджыты барты сӕйраг гарантитӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты референдумы хайад райсыны барты фӕдыл конституцион закъоны проект. Афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутаттӕ ӕвзарыны фӕдыл конституцион закъоны цыппӕрӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект. Комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзырд цӕуы сӕрмагонд хӕстон операцийы не мбӕстӕгтӕй чи ис, уыдонӕн фадат раттын Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты хайад райсынӕн, уымӕн ӕмӕ сын закъоны уӕвӕг цензурӕйы бар нӕ дӕтты, зӕгъгӕ. Вносимые изменения в вышеуказанные конституционные законы предусматривают сохранение за гражданами Республики Южная Осетия, принявшими решение выполнить патриотический долг, оказать содействие вооруженным силам Российской Федерации и участвующим в ходе СВО на территориях Украины, ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской области. Право избираться депутатами парламента Республики Южная Осетия и не распространяют на них ограничения по отсутствию на территории Республики Южная Осетия. Хочу также отметить, что президент Российской Федерации не раз заявил, что участники СВО в приоритетном порядке должны быть в дальнейшем востребованы в военной сфере и на гражданской службе и в органах власти всех уровней. Участники СВО должны понимать и быть уверены в том, что республика ценит их вклад в защиту Отечества. Они не могут быть лишены права избираться. Также отсутствие на территории Республики Южная Осетия по причине получения образования по данным конституционным законопроектам также считается уважительным. Нӕ ӕдасдзинады сӕрвӕлтау чи тох кӕны, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ фадат раттын хъӕуы республикӕйы политикон царды хайад исынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма комитеты иннӕ уӕнгтӕм уыд законы проектмӕ ӕндӕр фарстытӕ дӕр. Ацы закъон фыццагдӕр арӕзт ӕрцыдис Анатолий Ильичы тыххӕй исӕнӕй Алданзуны иуылдӕр йӕ главный йӕ тыхстдзинӕдтӕ райтыхӕсти арӕзт закъон доглядак по большому счету никаких утай. Semai поправка Кудай зунам офтол кайдасан дышамай олчидарай зуна ушодан фыдабун канчмасан уш бормороттан ма гананнай удунжи комави. Дальше помаза. Фаладже намагаска же хиттон мох штахам каватус бохтолан я фахуздаркан. Уш растаган тус нисогис. Айху конституционизм, на man tofan de shamayosh конституционизм диник хасан. Аднима бо хасан ит юхот президент кодима де гохот эсли один раз был президентом, де гохот буртам шедима йодам норброзастуян шамай моло. Ой, It ой, депутатский, депутатский закон депутатский шамай закон ма видар хасан. Президент кват Юхот да засру ботостоимас де гохот болотиловоцокутема да одам норброзастуй. Дати шамай моло ган участвовать. Хайад исын чабун уше хашты Ӕмӕ сын мах сӕ правотӕ исӕм. Никӕмӕн исӕн исӕм, иу секунд та, никӕмӕн исӕн исӕм. Алчидӕр сӕ То есть адӕймаг куы урдӕм, мӕрдӕгодзыхтау, мӕд моя бон куысад, моя бон у баллотироваться кӕнын. Надо доработать, да? Таким образом, вот мы дорабатываем, что надо внести изменения в закон. Надо доработать, значит, такая бохаса. Сухой закон, накана, ну мой наш такая, найгана шамия, лохаса, митхамия, назунам. Кудай, кудай, ესეთი кудай бозуна, мой удивина, оди. Депутат Сонахуты Давид ӕхирдыгӕй банысан кодта закъоны проекты ивындзинӕдтӕ кӕй домынц лӕмбынӕг бакуыст. Зӕгъгӕ, иуӕрдыгӕй ацы ивындзинӕдты райстӕй спайда кӕндзысты тохы быдыр цы дызӕрдыггаг гоймӕгтӕ ис, уыдон. Аннӕрдыгӕй уӕд цензы сист хъуамӕ бандава алкӕуыл дӕр ӕмхуызонӕй, науӕд сын сӕ бартӕ кӕнӕм дискриминаци. Например, четвертый военный база, эзон одамы кэшта граждан Южной Осетии, Государство службама, машамайца ройсуй службами хецен, садгаз канагрудия гражданство Южной Осетии. Ничего азуна хамодам. Кадо фанда кангада канджан кушави. Не, на четвертый база, шедесты масен Са гражданство те садгаз шави хайма, ну дара на истой. Бирата бирата на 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 садгаз куту, иш ჯოხამთა და მოხამთა. მა უდონ ნე თოქ უდონ და დუჩტი ოდ канамარ. Ვითხამა უდონ ოშტაკა კოგ награжден таста фла сакустата хай садгаз канагрудду. Ви дыккаг форста мидагишто. Мах манам здравствуйте записка, что чаврдгиш, они выполняют патриотический долг, помогая вооруженным силам. Ez например, автонома дух дурта спортсмен та кашта урс биродам фервазен куту дух дурта спортсмен та кашта урс розмаро куту международный арена удунан дарват бори. Офтана удун они тоже выполняют патриотический долг. Иши разнамина. Они это тоже патриотизм. Да удун шамахишан карам. СВО шау мана февраля. Ма ушодан каурсан лакот канан не на стратегический партнеран уже сажа дуис сажа филдарта. Фала цноштака ида. Ма вадофта шау что мох выделят канам специально адам кайдарта. Стай мана эдма кур касой текст ма уже дарталот касу шиджифас. Отсутствие на территории республики считать уважительным в случае ежегодно выплачиваемого отпуска. Ну, кашефанда служба косисой, даже стамай дарват. Стамай филдараз никфитун отпуск. Искаманиса. Офта зоку магаска, най. То есть хойджи шамай хас, ну просто шамай бомба. Для понимания. Там, получение образования, участие, это понятно. Навадазон бохаси, но же специальной военной операции, помощи в развитии медицины. Например, Дзукоев олчида, зона, Дзукоев нафала. ერთამაი შამაუ დავით გიორგიევიჩ ხოთერფალა. მანა ცენზ ნაი, ნაი, ცენზურა, ზონა ფალა ჯერ ნაი, отпуск ума отпуск ума нахова. Отпуск ума нахова. Отпуск дорвустуйма да карафан да ушитка шитта, то есть ви ви мана хова. Стекас но just такой момент. Мана сам офта что в командировку на лечение органов государственной власти. Например, за позицию да на мана на надар на хишод надар лечение морфиджини, надар на образование морфиджини, надар на командировку арвиджини. Мекхез шамакома фесафун ма борта хам. Просто фарсикан. Ez dar ma чифан дар зашта кана хил просто шамай мокайфақи кана. Мофтаросна. То есть хуздар он мана ихсан шары мана дар фанда шамай здар болот иву ма на морвусто хишо дуйта хай значит мен борнолина. Фала то фаранченда мама кавохизе. То есть вад вад удун дар. То есть мы тогда выделяем группу, та нужен дихут там вад одам тахченда. СВО ройдо. Ма эдай фауши хойна. Мана отпуск та Ацы хъуыды цӕхгӕр ӕнӕразыдзинад сывзӕрын кодта депутат Тадтаты Аланмӕ, зӕгъгӕ, нӕвӕдзӕм азтӕй чи фӕлыгъд ӕмӕ абоны онг кӕй никуы федтам, ахӕмтӕ дӕр уӕд хауынц закъонмӕ, зӕгъгӕ. 90 қоршормачиошди, аудунат влостивен. Мохишан кана одама. Да вой боюца кана. Это же наш цевзиви. Очи дар бошама жур боюца. Да вой боюца кана. И хузон борта ротта модама. Кай боюца? Када монда. Патриота. Кашете. Масалан, должностям написал. СПО, медики, ученые, конструктора, редактора, капитан. Вот это Патриот Централон ӕвзарӕн къамисы нымӕрдар Авлухты Кристина сӕйрагыл банымадта механизм, кӕцымӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕндзысы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты. ЦИК – орган, который будет работать по тем законам, которые будут действовать на момент избирательной кампании. Единственное, нам не ясен механизм. В каких тактах это надо прописать, чтобы для нас это было ясно. У кого запрашивать эти сведения. Хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадимы информацийы бындурыл Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнады министрадимӕ контракт чи бафидар кодта, ӕрмӕст уыцы хӕстонты фӕдыл ис райсӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. В Министерстве обороны Российской Федерации мы можем запросить сведения о участии граждан Республики Южная Осетия в воинских подразделениях, созданных, ну, на государственном уровне, то есть вооруженные силы. Да. А по ЧВК, те, которые не подписали контракты, по ним. Частные охранные предприятия. Шторм. Вот, по тем, кто подписал контракты с Министерством обороны, мы эти сведения можем получить. Уӕдӕ закъоны проект ивындзинӕдтӕ нырма стыг у. Комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз бахатыд, цӕмӕй иннӕ рабадтмӕ бавдисой конкретон хъуыдытӕ ӕмӕ закъоны проекты ивындзинӕдтӕм ӕркастӕуа ногӕй. Дыккаг фарст ӕддагон развӕдсгарынады закъоны ивындзинӕдтӕ. Президенты администрацийы дӕлбар архайдта информацион-аналитикон службӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет уый ракодта ӕддагон развӕдсгарыны службӕмӕ. Абоны онг ацы факт фидаргонд не рцыд закъонон бындурыл, у бакусинаг. Проект закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о внешней разведке. Инициирован депутатом парламента Республики Южная Осетия Санакоевым Давыдом Георгиевичем. Давид Георгиевич, мы бы хотели выслушать вас по данному вопросу. Ну, пояснительная записка я бохостун шайки хайма шамаши ивенчина ша закон махас шамаша, для чего я хочу внести вот это изменение в закон. Очевидная зона, что абона сфера, абона служба, район администрация президента, исахан подразделение, информационно-аналитическая служба, и служба администрация президента, администрация президента. ФСБ закона прямо уже, что ФСБ является правопреемником ФСХ, а ВИТА является правопреемником КГБ. Ну, то есть, соответствующим образом, Моханда точно сказать, то есть я бендун свахтой бутева 2003 раз. Машамай манхауш цепмо славушацакана. Уюбост видашайнадарта. Во-первых, службаня история, во-вторых, адамжичи удунша моего защищенный с социальной точки зрения в том числе. Ма ушна хасыр мастарында нишна густа бахас. Ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Уарзиаты Алексей куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕйӕ дӕлбарвӕг службӕ арӕзт ӕрцыд 2005 азы президенты указӕй, фӕлӕ официалон службӕйон документаци уыцы нымӕцы кусджыты номхыгъдты сӕрмагонд хъуыддӕгтӕ дӕр нӕ ралӕвӕрдӕуыд ног службӕйы дӕлбармӕ. Это уже проблема на протяжении 20 лет. До меня работал Елбакиев, до меня работал Гатикоев. На тот момент они почему не проявляют такую работу, чтобы действительно поднять этот вопрос? Лично Анатолий Ильич, когда он был президентом, он меня вызвал. И первое, когда в 2017 году я приехал, и он первый вопрос именно сказал: Алексей Александрович, если можем, да, надо помочь ребятам, чтобы действительно было. Я говорю, не вопрос. Он вызвал Крайнова, с Крайновым мы обсуждали этот вопрос, и Крайнов сказал, я, говорю, сейчас в архивах, может, что-нибудь найду. Мы у себя посмотрели, ни одного правоустанавливающего документа не было, ни одного. Там только был указ президента за номером 94. 94, да, о назначении руководителем службы внешней разведки Елбакиева. Ацы фарстытӕ бакусын домдӕ Уӕрӕсейы фарсимӕ, уымӕн ӕмӕ кусджыты пенсион ифтонгад баст у уыдоныл, банысан кодта Уарзиаты Алексей. Фарст ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн парламенты президиуммӕ уӕрӕхӕй. Национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ массон информацион фӕдыл парламентон комитет ӕрӕджы райста куырдиат бирӕнымӕц къухфыстытимӕ культурӕйы сферӕйы архайджытӕй, уыцы нымӕцы библиотекӕйы гӕстӕй. Дзырд цӕуы сӕ къухдариуӕггӕнджытыл, кӕцытӕ штатон номхыгъды хаст цӕуынц куыд рӕнхъон кусджытӕ ӕмӕ сӕ куыстмызд дӕр у бӕрӕг къаддӕр. Комитеты сӕрдар Диакъон Тамиран куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарсмӕ комитеты фӕлгӕтты ӕркастӕуыд радухат ӕмӕ йӕ ратӕдзӕн у 2016 азӕй декабры мӕйӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон уагдӕтты финансон ӕгъдауӕй ифтонг кӕнын гӕнӕнтыл бадзырд куы бафыстӕуыд, уӕд нӕ бахынцыдтой реалон уавӕр штатон ӕмӕ тарификацион фарстыты. Сумятица, которая была внесена в эти штатные структуры и штатное расписание, она обусловлена соглашением между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия о порядке и условиях софинансирования за счет средств Российской Федерации повышения заработной платы работников государственных и муниципальных учреждений Республики Южная Осетия от 5 декабря 2016 года. То есть на сегодняшний день мы столкнулись с тем, что необъективное составление штатного расписания, тарификационных списков, которые были представлены исполнительной властью Республики Южная Осетия при подписании соглашения между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией, они не соответствовали реалиям, реальным условиям штатных численности, штатного расписания и тарификационных списков. И сегодня наше заседание комитета должно было выработать механизмы и рекомендовать Министерству культуры определенный алгоритм шагов, который бы способствовал урегулированию вот той проблемы, о которой мы сегодня говорим. Аналогичная проблема есть и в Министерстве образования, аналогичная проблема есть и в Государственном университете, где библиотека, читальный зал, где работают люди, получая минимальные заработные платы, это 13-14 тысяч рублей, они, опять же, вот этим упущениям, которые существуют, они оказались в ущемленном положении. Комитеты куысты хайадиста культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульеттӕ, кӕцы банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст у вазыгджын ӕмӕ нӕу нӕ министрады ӕмвӕзадыл скъуыддзагкӕнинаг. Я перед тем, как вот сюда идти, разговаривала с Мадиной Архиповной в 2015 году, когда вот этот вопрос изначально решался, повышение заработной платы работникам культуры. Тогда, значит, тоже вот из Москвы якобы уже документы прислали, и там прочие категории были отнесены уже вот эти руководители и так далее, зарплаты которых не повысились тогда тоже. Потом, значит, как они, Аза Константиновна Хабалова тогда тоже была, я тогда тоже была вот на этом, на комиссии, они когда-то тоже рассматривали по поводу вот этих жалоб работников, которые были недовольны и возмущались и так далее. Она сказала тогда и показала нам документы, вот, что это уже из Москвы пришли к нам, уже где вот эти статьи как указаны. И мы, говорит, ничего не можем поменять. Но потом, короче, как выяснилось, кто-то должен был от руководства, от Министерства финансов, должны были какие-то переговоры с российской стороны, значит, вести, чтобы этот вопрос урегулировался. То есть мы, конечно, хотим, чтобы удовлетворить эти запросы наших работников, но то есть это от нас не зависит. Изменения нужно внести в соглашение от 5 декабря 2016 года. А конкретно в приложениях 2 и 3, которые, которые подписаны вместе, являются неотъемлемой частью этого соглашения и в рамках которого регулируются вопросы номенклатуры должностей работников государственных и муниципальных учреждений. Сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл сӕ хъуыдытӕ банысан кодтой комитеты хайадисӕг депутаттӕ дӕр. Мӕнӕ сорозын кӕнысты, самӕрстӕтары танимаца сорозын цӕрысмӕ. Уыдон чиган яраста жорус нешедыс. Нешедыс. Наверное, офта жуншту вырыс сактацана бохты. Ряд соглашений фест кушеди. Рад министерство культуры, ошода. Ну, кутфазан пролютца, бозодс, офтаза. Ферухцас, нацанарок юрда, нацаврса. Нелбокс, система правительство, система небокс тоже соглашение. Небокс то мегродемен. Те соглашение те лохту мегродемен ме кушите культурой кушите библиотекой кушите рудуне се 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 мисте кудисте офтесен бозодисте месен штирдет некен чмесе почитесон онна хостесте. Госслужба там перечень. Бюджетная организация, то есть 19 года. Вот соглашение, мы соглашение, не просто мог он схема соглашение, следующее соглашение софинансирование, а следующее повышение. Вот соглашение сразу куда гон куда Министерство юстиции, планы методологического документального сопровождения и финансовый со стороны министра финансов, Министерства финансов. Форсы вазыгджындзинад хынцгӕйӕ комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта комитеты радон рабадтмӕ ӕрбахонын юстици ӕмӕ финансты министрты. У меня опять же такое предложение. Министерство культуры в кратчайшие сроки подготовить изменения в предусмотренную соглашением номенклатуру должностей работников государственных и муниципальных образований. Министерство культуры аюрда лабонума лахирдиги сасорозут маса лахирдиги сасорозут бошакта сасорозут лахирдиги маса правительство маса бодат маса олордиги да мы постараемся проконтролировать со стороны парламента, чтобы по каждой отрасли регулирования исполнительной власти, где у нас есть соответствующие проблемы, чтобы мы подготовили соответствующие, проконтролировали внесение соответствующих изменений в приложение. Дыккаг фарс, кӕцымӕ ӕркаст комитет Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурон бынты фӕдыл законы проект кӕй нӕ хӕст цӕуы, кӕцы ист ӕрцыд 2012 азы. В 2012 году парламентом Республики Южная Осетия был принят закон Республики Южная Осетия о объектах культурного наследия, памятников истории и культуры народа Республики Южная Осетия. Закон регулирует отношения в области сохранения, использования, популяризации государственной охраны объектов культурного наследия и направлен на реализацию конституционного права каждого на доступ к культурным ценностям и конституционной обязанности каждого заботиться о сохранении исторического и культурного наследия народа Южной Осетии, беречь памятники истории и культуры, защиту, восстановление, сохранение историко-культурной среды обитания и сохранение источников информации о зарождении и развитии культуры на территории Республики Южная Осетия. На сегодняшний день орган по охране памятников культурно-исторического значения находится в виде отдела в Министерстве культуры, что является прямым нарушением закона Республики Южная Осетия в сфере охраны памятников культурно-исторического значения. И мы, Зураб Ревазович, в правительстве должен быть или комитет, хотя бы комитет по охране памятников культурно-исторического наследия. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстӕ комитеты сӕрдар ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта ацы фарст рахӕссын сессийы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ историон-культурон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдон сты хъахъхъӕнинаг барадон ӕгъдауӕй, науӕд цӕстуынгӕ у, куыд пырх цӕуынц, уый. Ирон адӕм цы сыгъдӕг ӕмӕ чырыстон бынӕттӕн табу кӕнынц, уыдоны хсӕн ис монастыры кувӕндон дӕр. Йӕ фыццаг арӕзтӕдтӕ йын бӕттынц дыууадӕсӕм ӕнусимӕ. Уый дзурӕг у, нӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ацы кувӕндоны хорзӕх кӕй ис нӕ адӕмы. Ацы бонты парламенты депутатон корпус Ӕлборты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ аппараты кусджытӕ цыдысты монастыры дзуары алфӕмблай территорийы фснайынмӕ. Фӕткӕй куыд амоны, сыгъдӕг табуйаггаг бынатмӕ ссӕугӕйӕ нырма хъӕуы хи бафӕдзӕхсын, цырӕгътӕ ссудзын, бакувын ӕмӕ йӕ быны бакусынӕн бар райсын. Уый фӕстӕ ӕрӕвналын куысты процессмӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ дзуары равӕрд ис тынг цымыдисон ӕмӕ алӕмӕттаг бынаты. Хуры ӕнӕаскъуыйгӕ тынтӕ ӕрӕвдауынц се скастӕй нынныгуылыны онг. Йӕ территори уӕрӕх ӕмӕ райдзаст. Кӕмдӕрты скъутӕрсты йӕ бахизӕнтӕ ӕмӕ уыдон рохсадыл ын бирӕ рӕстӕг нӕ ацыд. Уайтагъд разынд адӕймаджы къухайст. Уӕдӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ зиу ракӕнын ӕрмӕст куысты хорз фӕстиуӕгмӕ нӕ бӕллыдысты, фӕлӕ ма уый уыд зиууӕтты ӕнгом ӕмӕ хъӕрмуд ахастыл дзурӕг дӕр. Уый нысанӕн хъӕуӕй-хъӕумӕ, иу комӕй иннӕмӕ кӕрӕдзийы хсӕн хӕлардзинады тӕгтӕ кодтой фидар.